Uno Un Due De Tre Tro Quattro Quattro Cinque Cinque Sei Sette Sette Dieci Dieci Undici Onze Dodici Douze Tredici Tredici Quattortici Quattortici Quinze Sedici Seize Diciasette Diciotto Diciotto Diciannove Diciannove Dicine Venti 20 21 21 22 22 23 23 24 24 25 25 26 26 27 27 28 28 29 29 30 30 31 31 32 32 33 33 34 34 35 35 36 36 37 37 38 38 38 39 39 40 40 40 41 41 42 42 42 43 43 43 44 44 44 45 45 45 46 46 46 47 47 47 47 48 48 49 49 50 50 50 51 51 51 52 52 52 52 53 53 53 53 54 54 54 54 54 54 55 55 55 55 56 55 56 57 57 57 58 58 58 59 59 59 59 50 60 60 60 60 61 61 61 61 62 62 62 62 62 62 63 63 63 63 64 64 65 65 65 65 66 67 68 68 69 69 70 70 71 71 72 72 73 73 74 74 75 75 75 76 76 77 77 77 78 78 79 79 80 80 80 81 81 82 82 82 83 83 83 84 84 84 84 84 85 85 85 86 86 86 87 87 87 88 88 89 89 90 90 90 90 90 91 91 91 91 92 92 92 92 93 93 93 93 93 94 94 94 95 95 95 95 96 96 96 96 96 97 97 97 97 97 98 98 98 99 99 99 100 100 100 100 100 9 10 10 8 9 9 10